Nah, lah dateng galo ni. Mantap, lengkap. Sayang nak minum rasonyo. Cantik ni. Apo gawe kau, Bang, nyurus-nyurus minuman ni? Nah, itulah, At. Ini varian baru dari Thai Tea 555. Oh, yang terkenal yang itu? Iyo, produk asli Palembang yang sering berinovasi. Nah, sekarang, At, lagi ado ini, At. Nah, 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 mano, eh? Nah, teh susu rempah. Apo, Bang? Ini khasiatnyo, At. Biso nyehatke badan, At, karena ado kandungan rempah-rempahnyo. Pas kan dengan cuaca yang sering ujan cak ini kan, eh? Nah, selain itu, ado jugo menu kopi limo dan menu minuman yang pacak dicelup dengan roti, yaitu coklat celup hot. Jadi, setiap pembelian teh susu rempah ini langsung dapat rotinyo. Lagi ado promo pulo. Untuk teh susu rempah dan es krim roti, regonyo cuman 5.000 rupiah bae, At. Nah, itu, At, teh susu rempah ini berkhasiat untuk kesehatan. Lah, sudah kamu nyoba ni, Bang? Sudah, nak nyoba lah ini nih. Ah, mano nih? Waduh, rotinyo, eh. Iyo, dicelup pakai roti lah. Wah, lemak, eh. Wah. Ya. Apo rasonyo, Bang? Wih, seger, eh. Seger, kan? Lemak, eh. Wih, budak itu, Bang. Banyak kamu cari, Bang. Lah kuat kamu kan habis minum ini? Lemak itu? Iyo. Kau jingok kan, eh? Tunggu sini kau.